Partidu Fretilin iha domingu semana kotuk hala'o konferénsia sub-rejionál iha Pante Makasar Oekusi hodi hili estrutura foun. Delegadu sira husi suku ualu husi sub-rejionál Pante Makasar mak partisipa iha atividade polítika ne'e. Tanba estrutura ne'e tinan sia ona, loloos tinan lima muda, mas tinan sia tiha ona, foin mak reestrutura i ha'u hanesan membru Komité Sentrál, Komisaun Polítika Nasionál, no mós vise-prezidente, toma konta Oekusi, ne'ebé ohin hanesan ida dala ikus nian, ba Oekusi tomak tanba sub-rejionál tolu, uluk be sub-distritu agora muda ba sub-rejionál, halo tiha ona, ne'e maka ida ikus ne'e. Polítiku ne'e mós hateten katak importante hili estrutura foun atu partisipa iha prosesu dezenvolvimentu ne'ebé la'o iha Oekusi Ambeno. Ita tenke aproveita oportunidade ida-ne'e para bele hafoun estrutura ne'ebé maka iha tiha ona para bele sira servisu di'ak liután, preparasaun ne'e di'ak liután, bele mós servisu di'ak liután ho forsas polítikas sira seluk para bele ba pás, estabilidade, ba dezenvolvimentu i ba mós interese partidu nian rasik atu manán iha eleisoens sira-ne'e. Partidu Fretilin mós sei hala'o konferénsia iha postu administrativu sira seluk atu prepara ba eleisaun ne'ebé sei akontese iha tinan 2017. Jornalista Delfim de Oliveira, ho imajen Mari Fátima.